Folketingimi peqqinnissamut isumaginninnermut Naalakkersuisut ukiumoortumik isumaqatigiissutaat naammasseqqammerpoq. Tassanilu aningaasat 7 millionit koruunit Danmarkimi kalaallinut innuttaasunut iluaqutaasussanngorlugit ilaatigut immikkoortinneqarput. Det er en langsigtet indsats i forhold til at styrke familierne. Piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu ilaqutariinnut nukittorsaannissamut suliniutaavoq. Pingasunngornermi novembarip 20-ani Qanoruukkut nutaarsiassat isiginnaarluarisigit. Qulequtarisarpullu aallarniutigissavarput. Folketingimi peqqinnissamut isumaginninnermut Naalakkersuisut ukiumoortumik isumaqatigiissutaat naammasseqqammerpoq. Tassanilu aningaasat 7 million koruunit Danmarkimi kalaallinut innuttaasunut iluaqutaasussanngorlugit ilaatigut immikkoortinneqarput. Aningaasat Danmarkimi kalaallinut ilaqutariinnut inissiinermut atatillugu suliani ikiuutaanissaat Folketingimi ilaasortaasut Inuit Ataqatigiinneersup Aaja Chemnitzip Siumumeersullu Aki-Matilda Høegh-Damip naatsorsuutigaat. Taamaammat nujorteqarnissamut aaqqissuussineq isumaqatigiinniarnermi immikkut pingaartinneqarpoq. Det er en langsigtet indsats i forhold til at styrke familierne. Piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu ilaqutariinnut nukittorsaannissamut suliniutaavoq. Taamaalilluni meeqqanik inissiisoqartillugu suliani soorlu misissuisoqassatillugu angajoqqaat ullumikkornit ikiorneqarluarnerulernissaannut qulakkeerinnissalluni. Og sikre, at forældrene får langt bedre hjælp, end det de gør i dag. Tamatuma sinniatsugut nunatsinnit inuusuttunut Danmarkimi angerlarsimaffeqanngitsunut imaluunniit angerlarsimaffeqarunnaaratarsinnaasunut 10 millionit koruuninik immikkoortitsisoqarpoq. Siumumit ilaasortap inuusuttut eqqortumik taperserneqartannginnertik pissutigalugu ikiorneqanngitsoortarnerarpai. Der er så meget potentiale i mange af de her unge. Inuusuttorpassuit ilimanaateqarluarput, taakkulu inuunerminni nuannaarlutik ingerlariaqqinnissamut, eqqortumik tapersersorneqarnissamik ilitsersorneqarnissamillu pisariaqartitsipput. Og komme videre. Nunatsinnulli tunngatillugu aningaasat amerlanerpaartaat 15 millionit koruuniusut nunatsinni meeqqanut inuusuttunullu suliniutinut atorneqassapput. Aningaasat suliniutinut sorlernut atorneqassanersut isumaqatigiissummi erseqqissumik allassimanngilaq. 80 millionit koruunit nunatsinni meeqqanut naapertuilluanngitsuliorfigineqarsimasunut atorneqarnissaat Folketingimi amerlanerussuteqartut 2019-imi aalajangerpaat. Kisianni sooruna danskit naalakkersuisui aningaasanik nunatta akisussaaffigisaanut nunatsinni isumaginnittoqarnermut immikkoortitsissasut. Det er jo en form for velvillighed også fra Danskit tungaanniit kunngeqarfiup suaniluunniit najugaqaraluaraanni assigiimmik inooriaaseqarnitsinnut takutitsinissamut kajuminneruvoq. Maanilu meeqqanut inuusuttunullu tunngatillugu unammillernartoqarpoq. Står med i Grønland. Nunatta Danmarkillu sutigut suleqatigiissinnaanerat misissornissaa pingaaruteqartoq Aaja Chemnitz isumaqarpoq. Men jeg tror også, man er nødt til at have den snak om, hvor sætter vi en streg i sandet. Isumaqarpunga qanoq killiliitigissanerluta oqaluuserisariaqaripput. Suliassaqarfik ukiorpassuarni akisussaaffiginikuuarput. En diskussion, som tiden er moden til. Suliniutit 2025-mit 2028-mut atuutissapput. Nuummi mittarfittaassap novembarip 28-ani ammaanersiorneqalerpat illoqarfimmi malunnartinneqarluassasoq Greenland Airports tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Ammaanersiorneq katersortarfimmi tamanut ammasumik ulloqeqqaniit kaffillernermik aallartissaaq. Tassani Tuukkap Nuummut meqqarnera TV-kkut isiginnaarussuarmik malinnaavigineqarsinnaassalluni. Mittarfimmittaaq ulloq malunnartinneqassaaq. Timmisartorsuaq pilersaarutit malillugit ataatsimut qiteqquppat Nuummut missaaq. Tamaani qatserussuit tikilluaqqusillutik imermik seqqartaassapput. Meeqqallu tikittunut tikilluaqqusissallutik. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede oqalugiartussaavoq. Katersortarfimmi kaffillerneq tallimat tungaanut ingerlassaaq. Unnukkullu qulinut qiteqquppat Katuap silataaniit nipilersortoqarlunilu qummoortartarnersuaqassaaq. DR-ip juullimi nunatsinnut inuulluaqqusisarnerminik unitsitsineratigut nunarput pillugu oqaluttuarineqartartut illuinnaasiulernissaat oqaluttuarisaanermik ilisimatusartup ernummatigaa. Hvis de holdt det i år og så sagde, det bliver nok sidste gang. DR-ip nunatsinnut juullimut inuulluaqqussutitut aallakaatitakkani Julehilsen til Grønland unitsippaa. Tamanna saqqummiunneqaannartoq isiginnaartartut inoqatinut attaveqaatitsigut Facebookikkut qisuariarput. Tamannalumi nassuiaatissartaqartoq oqaluttuarisaanermik ilisimatusartoq oqarpoq. Men jeg tror, den kommer rigtig meget, fordi det er et tab af en tradition. Taama qisuariartigineq ileqqumik annaasaqarnermik peqquteqarsoraara. Taama aalajangernermut nammineerluta iliuuseqarsinnaannginnatta. Aamma aalajangersimasumik pisartuusimammat juullilernerani ulapaarfiup nalaani ataatsimoornermik pilersitsisartuulluni. Tassalu pingaartuusimaqaaq qanga kisianni aamma ullumikkut. Taamak oqarpoq nangillunilu. Traditioner er noget af det fineste, vi har. Ileqqugut pigisatsinnik kusanarnerpaanut ilaapput, ileqqugullu piorsarsimassusitsinnik tunngaviliilluinnarput. Aallakaatitassiarlu nunatsinni isumaqaqisoq ilisimatusartoq naliliivoq. Julehilsen til Grønland har været det samlingspunkt, der var. Nunatsinnut juullimi inuulluaqqusineq naalagaaffeqatigiinni ataatsimoorfiusimavoq. Nuannersumik oqaluttuassaqaraanni tusartinnissaanut periarfissaq. Danskiugaanni nunatsinnullu attuumassuteqarnani taamaasilluni ilisarinniffiusinnaalluni. Tassami juulli tamatta nuannersutut oqaatigisinnaavarput. Nunatsinnulli inuulluaqqusineq unitsinniarlugu DR-ip aalajangiusimavaa. Taamaammallu KNR-ip juullerpalaartumik tamatumunnga taartaasussamik aallakaatitsissanersoq isiginnaartartunit apeqqutigineqarpoq. Tamanna aamma Ujammiuaq Engelip eqqarsaataaniippoq. Et ønskescenarie fra mig, som jo arbejder aktivt med historie og kultur. Oqaluttuarisaanermik piorsarsimassutsimullu tunngasunik suliaqartutut kissaatiginarpoq assingusumik pilersitsisoqarnissaa. Nunarujussuarmiippugut, inuit ilaqutariillu sineriammi siammaqqasarput. Tassungalu assingusumik ullutsinnut naleqqussakkamik nutaaliaasumillu pilersitsisoqarnissaa nuannissagaluaqaaq. Tidsttilsvarende og moderne, som vi kunne, hvad hedder det, som vi kunne samles om. Og du ved, de marcherede frem og tilbage. Det er to, hvad hedder det, kunstnere. Julehilsen til Grønland ukiut 91 aallakaatinneqartareerluni siorna naggammik aallakaatinneqarpoq. Ikerasammiut nersornaatisisut naggasiutigeriartigit. Ullumikkut ulloq tassaavoq Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit ullorititaat. Tassungalu atatillugu MIO-p ukiumoortumik nersornaasiuttagaa inummut, peqatigiiffimmut eqimattanullu meeqqanut immikkut iliuuseqarsimasunut tunniunneqartarpoq. Aajuna Ikerasammi atuarfik. Tamaani Ikerasammiut inuit pinnguaataannik timersortartut sungiusartarfiat. Sungiusartarfipput atuarfimmiit massakkut kingulliit sisamat tallimat atuarfimmi sungiusarpugut. Qasiaq Lange Arctic Sport Ikerasammi sungiusaasuusut marluusut aapparaat. Atuarfimmi atortut illuariarlugit meeqqat sivat tungaannut sapaatit akunneranut pingasoriarluni sungiusartarpai. Annikitsuararsuuvoq sungiusarfipput uku sungiusartartut eqqarsaatigalugit ikassusaat. Inikitsuararsuuvoq sungiusarfipput. Arctic Sport Ikerasak inuiaqatigiinni meeqqanut immikkuullarissumik iliuuseqarsimaneranut MIO-mit ukiumut nersornaasiunneqartartumik ukioq manna nersornaatisitinneqarpoq. Isiginiarneqarsimaneq taamatut inerneqarmat soorunami akueralugu nuannerpoq tuppallernarlunilu. Naak atugarissaatitaasut taama isikkoqaraluartut sungiusaasuat kajumissuseqarluarpoq. Erinisuttarpunga taavalu kajumillutik sungiusartaramik, taava suli uannut kajuminnarnerusumik sungiusaarusussuseqarnarnerulluni. Arctic Sport Ikerasammi ilaasortaasut ataqqeqatigiinnissaq pingaartilluinnaraat siulittaasuat nassuiaavoq. Qinngasaarineq akuerinngilarput. Meeqqat akornanni ataqqeqatigiissapput. Uani sungiusarfiup iluinnarinngisaani atuarfimmi meeqqat akornanni silami. Sungiusarnermi peqataasartuni ilaasortatsinni aallartikkatta taanna utertarparput, eqqaanissaa sivitulaaraangat qaqeqqittarparput. Ataqqeqatigiinnissamillu oqaaqqissaariuarneq sungiusartarnerannut sunniuteqartartoq sungiusaasuata unnersiutigaa. Sungiusarnerit tulliuttut malunnartarput tassami massakkumut malunnartoq taakku eqqaamagaat qamani, ataqqillugit ataqqillutalu tamatta. Taamaammat malunnartorujuusoq sungiusarnerannut, piumassusaannut taavalu ataqqinnittullutik. MIO-p nersornaasiinera 20.000 koruuninik aningaasartaqarpoq. Aningaasallu taakku nersornaatisisut marsimi aappaagu unammialerunik atorluassamaarpaat. Tassami perlilertoqannginnissaa annerusumik pillunnerisani aningaasartuuteqangaatsiartaratta taavalu ikattorujuusarluta 20 sinneqartarlutik. Iluaquterujussuussapput. Qaanaami meeqqanut inuusuttunullu sunngiffimmi neqerooruteqartartoq Aane Qujaukitsoq ukioq kingulleq MIO-mit nersornaaserneqarpoq. Taama nutaarsiassat naggaserlugit pisarnitsitut silassamik ilimasaarut tusarliunneqalerpat paasisaqarfigissavarput. Aallakaatitassap tullia arnatuk 2024 taassumalu kingorna nunatsinni operamik erinarsortartoq isiginnaarsinnaavarsi, unnussiorluarisi.